Le truc que j'entends souvent, c'est qu'il faut pas donner d'aliments crus à un chiot avant 1 an, que c'est dangereux, qu'il faut pas faire ça. Personnellement, moi, je nourris mes chiots dès l'âge de 4 semaines, au cru, et ça depuis 25 ans, et mes chiens sont en super santé. Moi, ce que je vois dans ma pratique, beaucoup plus souvent, c'est des chiots qui sont nourris aux croquettes qui ont des problèmes, puis des jeunes chiens qui sont déjà pris avec des problèmes de digestion, d'allergie, puis qui déjà cumulent une quantité industrielle de visites au vétérinaire, puis il y a même des chiots en bas d'1 an qui sont sous la médication pour des problèmes. Fait que là, imaginez, ça augure vraiment mal pour la suite. Déjà, notre chiot est malade, déjà, on va chez le vétérinaire, il est en bas d'1 an. Puis le truc, c'est que les choses qu'on fait avec notre chiot, particulièrement au niveau de l'alimentation, ça peut avoir un impact vraiment important sur le restant de sa santé et ça pour le restant de sa vie.